Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Boom, puti ka in 7 days
White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Din ako lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ng mata ko. Kita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata. I-try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Tatanggap ng package? Sa ML Moves by Emily Willier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maasahan lagi. Emily Willier, tulay ng pamilyang Pilipino. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad can Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luilier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin, malipot-lipot na aga. Uy, darapan ni kan hanging amihan po, saka ini pong low pressure area, parang tiya. Kaya kita nakaka-experience sa parte kan Luzon. Nin malipot asin paguran-uran. Sana ining low pressure dahil naman po mabilog. Sa dagat pa sana matunong para dahil po kitang problema ngunyan na taon 2023. Primerong bulan kan 2023. Sa lado technical, ang sa kuya pong partner digdi, ang sa kong idol, Engineer Charlie Binaobra.
Yaon man dyan sa information, si Aldrin Orlanda. Si Ma'am Kayla Ligasyon ang samoyang magayong-gayo na finance manager. Apa. Sa transmitter site, si Felix Lagrimas, yaon man naman si Jimmy Gonzon sa tuyang maskuladong PSG. Sa luwas, Mayo. Mayo po kita mga field reporter ngunyan, ano? Ang pig-hired tango niyan, puro baga ni announcer. Saka mga angkor, ano? Mga field reporter, ang sunod naman ay hirta daw. Ano paring siya? Kaya garo dahil ko makataram na sa luwas ang sa tuyang field reporter eh. Maya po kami mga field reporter kaya puro baga ni mga field announcer. Puro ni mga angkor. Dahil lamang niyo maapunta ng mga field reporter eh. Sa mga Facebook Live viewers good morning. Sa mga nakatutok mo niyan sa mga Transistor Radio, good morning. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May have many more birthdays to come. Maog mabagaan nagsisilibrar pa di kan kumpleanyo ta bot sa bihon nagdagdag an edad. Kasi nahiling ta ang kagayon ng kang kinabahan. Nakita buhay digdi sa ibabaw kang kinabahan. Pero pa di, madali ng Kwaresma na naman baga pa di. Pagkatapos kan Tinagba Festival, ang sunod na naman kani, Kwaresma. Madadangog ta na naman ang mga tataramon kan mahal na Diyos. Sa alikabok nang galing, sa alikabok din babalik, ano pa rin? Man that thou art dust, in unto dust thou shalt return. Kaya ako untan ang katotohanan na kita temporaryomente sa naman digdi sa ibabaw kang kinabaan. Kaya mag-ibo kita ng karahayan sa satuyang pamilya asin sa satuyang manakapwa. Kaya lang po, bakong maray po, ang pagsabat kan bagong taon ta, garo, ulan to kan presyo kang gasolina na naman ang pig-uurlayan pa di. May chain reaction, domino effect. Lalong mataas na naman ang presyo kan mga barakalon. Lalo na kan sa to yung mga pagkakan. Kasi iba pang mga public utility. Mga makaira ka ini sa mga maya man talaga mga income. Kung paano mabuhay sa ibabaw kang kinabahan. Kaya dapat magdakol ang mga negosyante. Tangarig ang mga mayong trabaho, mataan po ni nahanap buhay. Digdi sa Erica City, kung mangyari po ang mga big time project, kan administrasyon ni Mayor Rex Cuba Oliva, magayon po yan, matataan po ni hanap buhay ang sa tuya pong mga kababayan. Oy, good morning kay Ma'am Rosita Rumbaoneri. Good morning from Davao City. Sharing man si Ma'am Maricel Roadel de los Santos. Sabi niya, good morning po, watching from Rodriguez, Rizal. Ang pag-uuna ako kay Ma'am, taga-inapatan na buwa, Camarines Sur. Siya pala, yaon mo niyan duman sa Rodriguez, Rizal. Ingat po ka mo dyan, Ma'am. Dahil ka pa man po lingaw, magtaram taga nabuwa. Ano ba ang mga kababayan, pag yaon na po sa Manila, una mo, fluent na magtaram Tagalog, ano ha?
Ako, padi, minsan ako kubanana lang sa kuyang mga pigdudumanan sa market. Pag nagsound ako sa Manila, nakakataram akong Bicol. Oy, Bicolano, kanya ako yun, oy. Bicolano man niya ko sir. Binibicol mo kaya nga kami sir, ay. Pero ni batang mga kababayan, pag yao na sa Manila, dahil mo na pagkamalan Bicolano, nagtitibay na magtararam Tagalog. Ako medyo malayaluya akong magtaram Tagalog, kaya bigbibirikol ko. Sa kuyang kaulay pag ako nagsasaod sa mga lugar sa Metro Manila. May mga kumpleanyo, palayugan ta daw tulos ng happy birthday. And may have many more birthdays to come. O magpakanton man po ka mo, ha? O kung dae man, magpapansit bato. Ayan pa ding produkto kan na bato, ayan pansit batong yan. Sikat na sikat ba kaya miski sa Manila? Kadakol kaya naghahanap-hanap duman ta masiram kaya ang pansit bato. Igwa man kayan solar pansit bato. Igwa man itong sarong klase. Pero sa mga restaurant, ibang klaseng pansit ang pig-serve ninda. Lalo na kung ma-order kang pansit gisado o kung dahil man pansit canton. Nagutom pati akong bigla pa di. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po. Magdanay man lugod ang mahamis, lipotok na pag-iribanan kan mga mag-arago. Sa mga may kapistahan, happy fiesta po, Sendo. Bako man bawal ang putsiko. Aram po nindo, may fiesta goer man dahil na naghahagad nin putsiko or pampulutan o panira, sa pigpiestahan. Pero igwaman kaya na, padi paagad man daw ngayang panira pa or ikapulutan, rogado man talaga sa paghahanda. Kundi tradisyon ta na yan, na pag may piyesta, pigahandaan, po. Garo maraot ang buot kan mga Pilipino na pag may piyesta, dahil maganda. Masupog kimadi, masupog kipadi. Ang iba nga na dyan, makaka-ngirit na ang pag-una kan mga aki nindang estudyante sa nagataman ng urig si Papa ninda. May pambakal uniforme sa kalibro, pantuition, ito pala. Tapanganda ta ngayon sa piyesta. Na ikaw, masupog kipadi. Masupog kimadi. Kaya minsan makauuya mambaga, pa rin? Na dapat ang ibang magurang, ang tagamahan, pang tuition, pang uniforme, pang libro kan mga aki. Dahita, panghanda da sa piyesta. Na tayo, kundi dahil mangkain maanggot ang mga patron, Kung priority nindo ang pang tuition kan sa indong mga aki, kaysa mapasikat kita sa mga padihon-madiho. Nag-iibi man ang aki tata dahil ng kabakal uniforme. Ta itong inatama na orig, duwaman yan, tinudas lang, saka pinaghanda lang sa piyesta. Ay kawawa man ang sa tuya mga estudyante. Po? Pero ang mga harandaan daw na ini, sa ni sa nahihiling kong nakakaparulugmok, nakakaparuro kan ekonomiya kan Pilipinas. Ilingonin do, kung dahil ka mo magparahanda, o sa bunyagan, harandaan yan. Sa kumpil, may kadikit panghanda yan. O sa birthday,
Handaan yan. Tamasupog ngayon sa mga padina naman, saka sa mga madina. Dahil basa ngayon kitang preparasyon sa pag-celebrate kan na sa tuyang kumpleanyo. O ano pa? Fiesta sa barangay, handa. Wedding anniversary, handa. Igwa nga ni dyan kada bulan na umboy na aki, pigahandaan. Kan mga magurang, ayan na tayo niya ako, anong magarumayong katapusan. Hanggang sa nag 1 year old, handa pa manggiraray. Na iyo po ang namumulat na lagod, kan mga Pilipino, hali sa indang mga magurang. Handa ka haranda. Dibyo, anda ngayon, aki kita. Igwa ngayon yan ng 18 flowers ba yun, pare, pag nag-debut. Ansarong daragita. Masupog ngayon sa mga pro partner. Anda. Gastos anda. Ano pa? Ang pigpaparandaan. Wedding anniversary ta kaya baga agaw. Masupog man niya kipadikip mading. Dahil lamang kita mangimbitar. Ano ngayon marigo? Tira dahon ta na ngayon yung mga pabo, pato, manok na inataman ta. Hindi ko lamang ngayon yung panira sa kapampulutan, no? Kaya man minsan padimalas ang padi. Masupog kaya ngayon. Ano pa ang pigahandaan kan mga Pilipino? Pati nga ni ang dit anniversary, nagpapakakan pa. Oh. Dit anniversary baga ngayon ni ama mo. Oh, anong marangay ka ni? Ayan daan ta ngaya. Patumbaon tulosan tulong urig dyan. Masupog sa mga padi, masupog sa mga mading, dahil nga kita mangimbitan. Nagarlamay pati ngayon sa kanakirulubong. O kaya, puro na sana magagastos. Tapos tiyosan mga Pilipino. Sobra kaya kahandaan mga Pilipino. Saka takot kitang dahil magkakansarong aldaw. Uy, sa ibang bansa, mga ibang lahi. Nalilingawan ang pagkakan. Basta sigisan ang trabaho. Pero abang gagayong kan mga hawak, dawa mga bakong gayong makinakan. Pero mga bur kahulik, kaya pero may pirak ang mga bulsa. Sa tuya man, garo ang mga Pilipino, garo katakot na. Dahil magkakansarong aldaw. Garo mahuramintalo tulos ang pagmati. Ay pangyayari. Sana magyari po ang mga plano kan administrasyon sa Siyudad kan Iriga ni Mayor Rex Nauliba. Aram po nindon mga pit project niya. Inaapod ng mga big time project. Aba, pag ini mangyari, pigihiling ko makakahawas na ang Iriga City sa pagiging third ba? Fourth ba? O third class component city sa enterong Kabikulan. Sa siyempre ma-increase ang local revenue collection, baad kita makhawas na. Sa babang classification or kategorya or classification sa pagiging status kan pagiging klase kan siyudad kan Iriga. Kung mangyari ang mga big time, mga pet project na gusto niyang hamanon sa mga taga-Iriga. Siyempre man, pag dakol ang project, dakol ang mga investors, aba, di siyempre ka dakol hanap buhay, ribo-ribong mga mga Iriginyo, ang matatawan po ng hanap buhay, di maraibag ang buhay. Oh, di ba? Unang tadaw ang mga magagayon niyang big time project. Inot na inot, ang haloy na pong pigahalat kan mga senior citizens, mga may kamahatian, kahilangan ng mga taga-Iriga na magkaigwa nin public hospital ang siyudad. Sabi ni Mayor Rex, saro yan sa iyang priority project.
big time project. Maray pa mag-apply akong kontraktor, padi. Daman niya ikang lisensya sa pagiging kontraktor, Joey. Ang lisensya mo baga nga sa pagmaneho, saka sa pagiging announcer. Dahil ka nga pwede. Siklito ra bago nga pwede. Oy, ano yan siklito? Kontraktor pa man yun eh. Wala ko kani polis. Maray pa siya, no? Dodoy Sorilla, ano? Pwedeng kontraktor yan. May mga barkada kitang kontraktor na pwedeng magbali sa bidding kan mga project ni Mayor Rex na Oliva, ano? I-coverage ta. Sa inong mga manggagara ng mga kontraktor kan mga big time project na yun eh. Oy, pag nagpa-bidding daw ang LGU, ma-attender daw ako. Na gusto kong mabisto ang mga kontraktor na mapugol kan mga big time project. Ni Mayor Rex na Oliva, tapag nagpararuloya-luya sinda ng mga kontraktor sa implementasyon kan project, tatarabugaan ko dito sa radyo. Diyan nga sa DPWH, pag mga salto ang mga implementasyon kan project, tinatarabuga ta. Dahil yaon sinda sa lado kang gobyerno. Ang pirak na pinagbububo sa mga project kan mga local or national official. Ali po yan sa buwis. Katumbas kan ganot. Pawis na huna mo dugong nagbubulo sa mga hawak kan mga tao. Para lang makabayad o makaheras nin buwis sa satuya pong gobyerno. Kaya dapat ayuson ang mga implementasyon kan project. Kan mga nanggagara na pong mga kontraktor. Ang request na lang, sa mga big time project na ini, kan syudad kan Iriga, iagi ini sa public bidding. Itong mga kontraktor na talagang may sadiring mga heavy equipment ang dapat manggarana. Lisensyado. Tapos talagang igwang labor force. Gusto ko mag-attend ako sa pabidding, ano? Kung sa Erisema ng mga kontraktor, dayuhan man yan, or tagaring kunada o taga-irigang manggarana. Dawa ini yung project kan ano, SM, barkadahon tadawang SM, ta plano man pala na magbugtak ning negosyo sa syudad. Pigi imagine ko pati garo kita magiging second class city na ano, pag-igwanan kitang SM sa Iriga City. Uy, dadarayo na kita digdi. Saka iyan mga mayong trabaho, hanap buhay ng mga taga-Iriga. Maswerte ka mo. Pag igwa ng SM sa Iriga, matataang ka mo ng trabaho. Di ba? Barkadaon ko daw ang si Enrique, ang mga aki ka ni. Tagariyan ang may sadiri, tapos ang magiging SM manager. Tangarig ipa-advertise ninda sa tuya, sa RPNDC kaya ang SM sa Iriga City, mahiwas bagayan. Saka, dakol na negosyante yan, ma-invest ng negosyo dyan, dakol na mga employment, or dakol na mga taga-Irigan matataan hanap buhay. Dadayo na kita. Baka ang mga taga-Albay, mga taga-partido, magdarayo sa to. Dahil may SM ang Iriga, soon, to start the construction gayon. Garo pigpaplansya pa ta, bako man basta-bastang tumugdok dyan, nagaro matugpaan SM. Siyempre, kung may identified na lote na, may na locate ng lote para sa pag-construct kan SM, may mga kagsadiri man yan na dapat with just compensation ay naapod. Dapat masunod man magkaigwaning bargaining sa presyowan kan per square meter. Bakong suba-suba po ang process kayan, aloy-halo yan. Kaya ang sabing mangyari ngo niya na first term ni Mayor Rex, kung igwa dyan na mga kagsadiri ning lote na medyo masiri, dahil magsunod sa gustong presyo ninda, ang gobernador, ang kontraktor, or may sadiri kan SM, ay malabong mangyari yan. Bakong suba-suba po yan mga tugang. Garo man yan mga housing project ni Cynthia Villar. Pinaplansyang mga may sadiri kan lote na sa endang pigbubugtakan ni mga subdivision or housing project. Dapat itong inapod na
sulit man sa presyohan, bakong bagsak presyo. Di ba? Saka depende kung mga titulado, ang mga lote, or yan, baka business tax na naman. Kaya piga-arayos pa po yan. May mga abogado man kaya na naglalakaw. Saka sa negotiation kayan, Como ang syudad, nag-i-invite din mga investors, ang lado man kani pong lokal na gobernota, kung pwede, magtaon ng special mo na presyo kung paano man po maingkaminartan mga negosyanteng mag-invest na dahil man paka tagaon ngo na sa buwis na sa indang babayaran na sinibapang mga obligasyon sa tuya pong gobyerno. Sa bagay sa lado ni Mayor Rex Nauliban, sabi kaini sa sayang administrasyon, mayong purpot. Kung negosyante ka, malaga ng negosyo sa iriga, no need to put or no need to lagay. Sa madaling sabi, ano man yung put? Nya! Ang put baga lagay. Mayong pairarom na transaksyon, mayong ining ralagayan na inaapod. Masunod lang ang mga negosyante sa ordinansa nin pagsingil nin buwis kan sa tuya pong lokal gobyerno. Dahil na magparaharagad kung ano-ano patab purok po ko niya ni Mayor Kamot Nindo, ang mga aagihan kan mga negosyante sa pag-process kan sa endang business permit, mayor's permit, building permit, fire exit sa Bureau of Fire kaya po na may mga building na papatindog, nag-aagi dyan sa mga ahensyang iyan. Sa gabos na agihan kayo, dapat mayong mga mag-shadowlines. Anggot kayo si Mayor Rex. Lipat ngayon yan sa ibang lugar. Nagkikinusong sa sakuya ngayong kasuguan. Kaya dapat maging friendly business friendly. Ang sa tuya pong local officials, local employees, and mga finance managers, especially the department na manager, na mayong magibo dyan ng kabalastogan ilili patulos sa mo ni Mayor duman sa ibang mga posisyon na dahil nababagay sa indo. Magsigid na lang yan niyo ng mga basura dyan. Nagpasaway kayo ngayon. Pero napangirita katong disilting first month, may mga nagdisilt dyan na nagdeklag or nagdisilt sa mga kanal. May nahiling ako naman mga dating punong barangay nagpapala. Ako pero believe ako kay Mayor Rex pag-araw kaya o kaya sana kung mangyari po ini na magkaigwa kita nin SM sa iriga, maray na bareta, tagulping mga iriga ang matataan hanap buhay. Ano pa? O yan ang atubangan na yan kan headquarters, yan lote dyan na bakante. Igwa na nga dyan opisina ang NBI baga. Planong bugtakan pala niya ng kumpirang iskalon na edipisyo o gibo na commercial building. Parkilahan yan, tapos may income ang Iriga City government. Dagdag yan sa local revenue collection. O another na naman po yan, hanap buhay sa mga taga-Iriga. Dagdag pang kagayunan, kan lalawgon kan Iriga ang mga edipisyong iyan. Saka lalo pong sa ekonomiya lalong magiging progresibo kita sa Iriga. Sabi ko na nga baka makahawas kita. Diba maging second class city na kita. Component city. O diba nagrahe na, tagaruyaan pa kita sa pang-apat o pang-tulo pang pasanamang kita sa enterong syudad sa Bicol Region. Daog na nga kita dakan Sorsogon City.
Naga City, number 1. Legazpi City, number 2. Number 3, Sorsogon City. May Ligaw City, may Tabaco City. O ang Iriga City, Pampira. Diba? No. Ngunyan, bago ang administrasyon, bad kita magang second class city. Ano? Sa nagdadako, nagtataas po ang local revenue collection. Although nagbaba ang national taxes allotment dahil po kan pandemic, pero mababawi yan. Ano pa daw itong mga big time project ni Mayor Rex na Oliva? O itong duwan, nabanggit ko na ano. O yun yung terminal, Iriga City Central Bus Terminal, planong i-expand po yan. Ang mga pagtarait pa dyan na bakanting lote, babakalong kang gobyerno. Pag na-acquire na yan, additional expansion, additional establishment ang pwedeng mailag dyan. Para da ma-decongest, mabawasan ang pagkagurumok dyan sa Central District, Commercial District, kan Iriga. Oy, ako sa hiling ko, medyo maangal man ang mga small entrepreneurs, enterprises sa Iriga City. Paglaog kan SM, pag bugtak nin mga apat na eskalon for commercial building, kan Iriga ta, no? Kita, mga baragohong kita na mga Bicolano, mga taga-Rinconada or especially Iriga City. Kung sa ngunyan, makitang ibang nababakalan dyan sa market na minsan malapok ang tinampo, ang agyan. Pag-igwa ng SM, pag-igwa ng mga bagong establishment, dyan na naman kita mabaralik-balik. Maabandonar ta na, mababa ang income or sales kan mga existing na mga small business entrepreneurs digdi po sa siyudad kan Iriga. Totoo yan. And magkakaigwa kan inaapod na competitive prices. Or tibaad magkaigwa nin cutthroat competition. Taano tagigibo niyan kan small enterprise? Para lang dayuhon naman sinda or mabakalan sinda, posibleng itulod ninda ang inaapod na cutthroat competition. Nagiramduman ko yan kan accounting 1. Ako. Sa pagdae mo ginibo yan na negosyanteng bumaba ka ng presyo, duman sa darakulang negosyante, di ka mababakalan. Pero ang mga darakulang negosyante, mayong pakipaniroan yan. Dahil ang ambience pa sana, mahal ang arkila ninda dyan. Oh. Ang mayaman dyan ang kagsadiri, kan establishment. Kasi gisa naman pag-ibong building. Tapos yung mga investors man, maarakila ng pwesto. Oh, per corit. No, corit, 2 by 2. Gurano yan. 80,000 per month or 150,000 per month. Depende sa size. Kan kurit na sa emong okuparon. Oh, di ba? Pero si Saradit, takita kay baraguhon. Sabi ko na nga ni ang mga Pilipino, may ugaling baraguhon. Kung sa enang bago, yaon yan dumampirmi siging baralik-balik. Tang ambiance, enot na enot. Irkon baga ngaya. Dahil man mamamakal, window shopping ang gigibuhon, siging lakaw-lakaw sa loob, ta ito pala, nagraragitnit ang init sa luwas, yaon sa loob kan establishment na dakulang mall, ta nagpapapresko. Irkon centralized irkon. Kung dyan mananggad sa wet market, mabakal ka, mapaparong mo dyan, ang mga minsan, mga balancing bito kaning sira. Dogo kan mga baktin, bakan, pinagchichinda sa wet market. Maparat. Pangyayari ano. Kaya siyempre, dadayon mo, dumana sa mall, sa SM. Dahil ang ambience dyan ang pigahabol mo aircon Pero po, yun na nga yan, ang mga small entrepreneurship or enterprises,
Iyan ang inot na maaapektaran pagralaogan kan mga darakulang negosyante sa siyudad kan Iriga. Although, ang epekto kani, matatabangan man po ang mga jobless. Ang mga mayong trabahong mga iriginyo, makakalaog, maa-accommodate kan darakulang mall na malaog po sa siyudad kan Iriga. Tandaan ta po yan, mangyayari yan. So may ano yan may mga negative and cons ba yun? Itong negative side and positive side. Ano pa? Public hospital, one of the big-time project of Mayor Rex Oliva. Pero sana tabangan ka ni Kung Migs, sa kani Gubluwiji, sa kani Kung Elri, ha? Tangarig pong within your first term of service as elected local chief executive, Mayor kang Iriga, bako lang mapunan ang project kundi dapat matapos sa laog kan sa emong first term of public service. Baka punan lang, hindi, sabi nindo, dahil napag-arogon ang mga style man kan mga previous mayor ligi sa Iriga. Puro poon kan project, hindi ba dahil man tinatarapos? O example, kung ano, ang mga project na yan. Ining Iriga City Coliseum, ining sports complex tang ini dyan sa Laukang City Hall, kung dahil pa nagkaigwa ng supplemental budget, asing kung dahil pa nag-inguwa ang lokal na gobyerno kan Iriga sa presenteng administrasyon, dahil pa mapapakarayan. Ang mga pinakaray dyan, ang mga tukawan, ang basketball court, itong high-tech ng scoreboard, pinaralaganan pa ng mga blower, arasahas, grabe. Para komportable ang mga tao na maglaog po dyan sa Iriga City Sports Complex or Coliseum kan Iriga City. Pinuuna ni Madil, dahil manatapos. Nagraot na baga. Kaya dapat sa administrasyon ni Mayor Rex, ang pakiulay kan mga taga-Iriga, pag pinuunan mo, ang project dapat sa laog kan termino mo, tapuson mo. Tangarig mayong reklamo, mayong angal. Maabil tulos, an maabil or makuatulos kan publiko ang serbisyong itinatao mo. Tati baad hanging Kumbaga sa bitin. May public hospital na ngayon kita. Dahil taman napapakinabangan, tabitin. Inot na inot. Bakong puzzle po ang pagkakaigwa po ng government hospital. Tandaan ta yan. Laka-dipisili operi talaga kayan. Pero po, sabi ta na nga ni, daita na dapat arugon, magiging duplication of issue yan. Kung sa previous administration ni Madil, naging issue na po ang mga unfinished, kumbaga incomplete, bakong kompletong implementasyon kan mga project, ay dapat sa administrasyon niya ni Rex. Dapat ang pakiulay kan mga taga-Iriga, kan mga elektorado, kan publiko, pag pinunan kan administrasyon ni Mayor Rex ang project, lalong-lalo na ang sinasabi niyang big-time project, pet project, tapuson sa laog kan sa iyang termino. Dapat preparado, bakong puro lang kita poon, grabing katuyawan na nga abuton tagay ni. Enot na enot. Kung mangyari po, magkaigo kita ng isim, okay lang yan, private owner yan Bako man yung pagkasadiri kan local government. But, napaka-importante kan papel kan local government natabangan ang mga investors na makapagbugtak ng negosyo sa syudad para maglangkaba ang economic growth or magtalubo. Ang economic magkaigo ng booster. Para mapaulan to, mapakantad ang ekonomiya kan syudad kan Iriga. Napakagayon, napaka-importante kan papel kan mga nakaturukaw na local official sa syudad kan Iriga. Para i-guide, i-edukar, i-assist
ang mga negosyante ta na malaog ng negosyo sa iriga. Number 2, tabangan ta na kung ano lang ang yaon sa satuyang business ordinance, dapat iyo lang ang masunod. Sabi ni Mayor, bawal ang mga put, bawal ang lagay-lagay. Kaya tranquilo po ang mga negosyante, basta kompleto lang kamo ng requirements. And, dahil sa nag-i-stricto sindangon yan, ang example nga ni kani, ang CK, sa mga puon lang kan establishment na ni, although pignaranan niyo ni Mayor Rex, chowking na ini, na dahil man nasisingil, nin dapat na buwis na maglaog sa kaban kang gobyerno, taan mga nakatukaw mampalan dyan, na mga opisyal, kan City Treasurer's Office, ang pigpaparasingil, itong pangaran na trade name. Ang dapat pala niyang singilon, so local franchisee, kan establishment na yan, na iyo nag-ooperate kang negosyo sa siyudad kan Iriga. Just imagine, more than 6 million pala ang dapat makulikta. Pero, ang lokal na gobyerno, tulos na minabayad sa establishmento kung nag-order daan ng pagkaon. Pero pag kita ng local government, masingil ng buwis sa nabanggit na establishmento dahil makasingil-singil, tas hala ang pigpaparapadarahan ng statement of account na inaapod. Kaya, kung mayong kakayahan ang local franchisee kan establishmentong ining makabayad, kung mayong kakayahan, minsan kaya may kakayahan, ang iba man mayong kakayahan. Pero alagad, kung may kakayahan, singilanan nindo. Pero alagad, kung mayong kakayahan, ano nang gigibonta, tutugutan pa mag-operate yan? Or magiging unfair, duman sa mga religious lang nagbabayad ng buwis sa lokal na gobyerno. Na mayong pagkakautang, updated. Pero, diretso ang operate. Pag-operate, pag-negosyo ta, kompleto. Nagsusunod sa mga dapat na moral obligation nindang gampanan sa satuya pong gobyerno. Pero itong dailamang nakaheras, halimbawa, nin buwis, hali sa saendang income na negosyante or establishment sa Iriga, paano kung ang local franchisee po, dakulao na question mark, mayong kakayahan na magbayad ng buwis, anhapot kan publiko, kay Mayor Rex na Oliva, tutugutan pa daw nindo, udaina na mag-operate ang siring na klaseng negosyo sa siyudad kan Iriga. Ano pa ang mga magagayo na big time project ni Mayor Rex na Oliva? Sabi ko na nga ni, ang pag-operate nin public hospital or city government hospital. Bako po ining suba-suba na sinasabing mapuuna ang konstruksyon. Soon to start. Ano po tanasasabi tang kadipisil? Number 1, ang public, lalo na ang mga tios, sa pinakang mga tios na pasyente, nag-i-expect yan, not, dahil na sindang gayong bayaran dyan, baka nga ni libre na, sa tabang kan Department of Social Welfare and Development. Lalo na kung may certification ka, hali sa barangay, na ikasarong indigent. It belongs from the indigent family. And ang pasyenteng ini sinisertipikaran, as in pinapatotohanan, na sarong tios sa saindang lugar na naghahagad ng assistance sa ahensya kan Department of Social Welfare and Development na ilibre ang sa iyan babayaran sa government hospital. And sa tabang kan mga congressman sa saindong mga distrito na igwang government hospital na igwang discretionary fund na itinatabang sa government hospital ibabawas sa share o sa tabang na pundong itinaukan sa indong representante. Para mayo po kamong bayaran or parang donation na sana
an itao kan sarong pasyenteng na confined na admit sa sarong government hospital na rahay asin paluwas na sa hospital. Tano tama kadipisil pong maray. Enot na enot ang publiko nag-i-expect. Once na government hospital po yan, sigurado ang inisip tulos kan publiko, mga espesyalistang doktor ang dapat nakadestino sa sarong government hospital. Number 2, pag sinabi panggogobyernong hospital, kumpleto po yan. Dapat kumpleto sa mga hospital equipment and laboratories, medical personnel and doctors, ambulansya. Ano pa ang dapat na igwa po dyan? Mga ining sa mga ECG, machine, ining CT scan, MRI, bago upong subasubang pirak ang hahamilon kan sarong government hospital sa nasyon kan Pilipinas, mga tugang. Pero, sabi kan mga tao, pag pinunan nindo, Mayor Rex Oliva ang project, dapat sa termino nindo, matapos nindo yan. Dahil nindo na nung kaarugon, anaging isyo kimadil na puro poon kan project, kamo na ngunya na nagtatapos. Example, Iriga City Sports Complex, kamo na baga nagpatapos, kamo na po, Mayor Rex, nagpagayon. Para maging konbinyante lang po ang tao na naglalaog po dyan. Ngunyan mapreskoho na. Abang gayo na pati sa laog, pinturado na. Dahil sa supplemental budget, bad magka-aircon pa po yan. Di daw nakadikwatro ka, magaruhandig ka, nagdadalang ka dyan ng basketball, or kung ano pang okasyon na pwede nindong gamiton ang Iriga City Sports Complex, tayan bako man yung pagsasadiri kan mga local official, pagsasadiri kan gobyerno yan. Pero mag-arkilamang kamo para may inkaman pa ang local government. Kamo man daw ay. Diba? 10,000 may okasyon na tao. Kaya po ka mag-accommodate dyan. Mapresko. Darkulao ng blower. Mag-ball basketball pa kamo pag break time. Diba? Saro po yan sa example ta lang na nagpuon ang project kay Madil, tinatapos kan presenting administrasyon. Okay, dapat ang pakiulay kan public. Sa mga big time project ni Mayor Rex, pag pinuuna ng project, sa laog kan sa iyang termino, tapos untangarig mapakinabangan tulos kan mga tao. Ano pang mga big time project ni Mayor Rex? Public colleges. Although apektado kani ang mga universidad tadigdi. Ako man mismo may planong mag-eskwela na madire-diretso dyan ako ma-enroll. Pag ako nakapasar sa entrance exam, mas gustong ko na sa public colleges or public university. Mag-eskwela ta ano? Bakit libre? May stipend pa ko. Hali sa government, di ba? Anong stipend? Baka agwa pa kong allowance. Pero bako na naman pong suba-suba ang mag-operate ang gobyerno ninsarong public colleges. Ta dapat ang mga teacher ta dyan na mga professional dapat na ma-hire. Talaga itong makukompensate man sa sweldo. Number 1 po yan. Mas gusto ko kan mga teacher, kan mga profesor na magtrabaho sa mga government university, public university or colleges, halangkaw ang sweldo compare sa mga private schools. Totoo yan. And universities. Pero tano, pwedeng maapektaran po ang university dahil mababa ang enrollees sa senda. Marilipat yan sa government colleges or public colleges. Pero dapat ma-maintain po yan kan local government. Grabe pong gastos. Bakong suba-suba yan. Pag pinunan po ang public colleges ni Mayor Rex na Oliva para maka-enroll tulos ang mga malaog ma-interest sa kuleyo na mga kakiyanta, dapat
pag pinunan matapos tulos ang public colleges sa siyudad kan Iriga. Ano pang mga big time project ni Mayor? Kadakol eh. Nalilingawan ko nga ng iba eh. Sa mga parauma. Sa mga parauma na naman kita. Abo niya na mangyari pa ang nangyari duman sa mga indigent or tios na mga parauma sa Iriga. Na imbis iyong priority makagaw-gaw nin mga ayuda, financial man yan o kung ano pa, mga abono, mga seedlings or abono, binhi, hali sa tabang kang gobyerno. Dahita kung ano-anong nangyayari na mamanland farmland, nasa lista. O ngunyan, i-rectified, o kung bagaman, magkakaigwaning intensified pagsirni na ang katuwang ninda dyan, ang City Agriculturist Office, City Agriculture, na sasaro-saroon na iriribisar ang mga lista. Iba-validate or iriribisiron, iingutuhan na itong mga nasa lista kan mga paraoma sa Iriga na mayo man land farm, hahalion na po kamo. Maray nang ngunyan pa sa namaaraman naman indo. Taday kamo qualified eh. And you are not entitled to be a member of the Farmers Associations of Iriga City. Inot na inot, may land farm, paraoma ka. Kung bako kang paraoma, dahil ka dyan pwede. Halion ka sa lista. O yan ang dapat gibuhon. Taining para umang ini, na may gadalanganing kukusabitis, iyan ang paraoma, qualified ka. Number 1 priority, ikan makareceive ng ano? May 5,000 pesos sa limbawang cash. May binhi. May palay seeds. Kung hybrid man yan or kung ano pa. Number 1 sa lista, dapat ka mo ang makareceive. Iyan ang magayon na programa kan administrasyon ni Rex na Oliva. Kumbinsido po ako kayan. Maging City Administrator at Fiscal Attorney Wapi Nonay Wapirina kan na-interview ko. Saludo ako magayon. Tama po yan. Naayuson tan dapat arayuson sa Iriga. Na itong mga sinasabi ni Mayor Rex na ghost delivery ning kung ano pa dyan para sa City Agriculture na dapat ipanao sa mga parauma na dahil man kuno nakakapag-submit o nakakapag-show o pahiling nin ebidensya ang previous administration kung sa irisay manda an inbuilto kan sinasabi ni Mayor Rex na ghost delivery. Kasi man ka-epigdara yan sa bulsa ko kung saan pirang milyon man na yan, kakarasuan po daninda. Inaabangan mo yan. Kung sa iris yan, mga Punsyo Pilatong yan ang kakarasuan. Pati ining mga senior citizens, may mga hilang tang mga kababayan. Saro pa sa nagustuhan ko kay Mayor Rex na Oliva, na ang City Health kan Iriga, bako lang resita ang sendong makukuha. Bakong araw kang previous administration, rinireklamong puro resita mayong bulong na ipinapanao. Alagad, may budget kayo ni na ina-approve ang local government through sanggunian panglunsod na sa indaya na pinag-a-aprobaran po baga asin pinagdadangog, pinaghihingutuhan. So, ikaw yung kabali sa budget, annual budget, para mag-purchase ng mga bulong ang sarong local government na ipinapanao po sa mga nangangaipotang mga kababayan. Ungon yan, ang budget ninda dyan, nagbarakal na ng bulong, kaya sabi ni Mayor Rex, bako lang resita, may bulong ka nang madadara. Pero ang suggestion ko man nga ni, bako lang pong mga tabletas na bulong sa diarrhea, sa abo, antibiotic, kalintura, paracetamol, kung ano pang mga hilang ta, respiratory, sa mga tulak na mga bulong, kung ano pa, kundi dapat magkaigwa pa kita ng kumpleto. Mga tabletas, kapsula, and non-therapeutic
dapat kumpleto kita kayan. So mga mahagad nin pang bakuna sa nakagat ning ido, ikos, ido, halas, lalo na kung kubra ang nakatakab sa emo. Rungaw na idong nakatakab, dapat may mga non-therapeutic kita dyan sa City Health kan Iriga City. Iyo po, yan ang request kan public. So mga natulok ning pako, dapat may anti-tetanus, ano kita dyan, vaccine. Anti-polio vaccine, anti-tick-dust vaccine, anti-venom vaccine, anti-rabies or anti-rabies vaccine. O dapat igwap po kita kayan mayor. Bako lang mga antibiotic, paracetamol, mga bulong na pwedeng mahagad kan sa tuyang mga may hila. Kundi dapat ibalita sa budget, sa ipopurchase kan local government. Mga non-therapeutic pa po, kumplituhon tayan. Mas duwang kamot, isasaludom yun sa administrasyon ni Mayor Rix. Although inuumaw mi na po ika. Alagad dahil kita digdi mahaloy, kung dahil man kita maghanap buhay, baad man ako digdi yun. Palapat ako ni paring Cha. So bago ka pa ngayon daldal dyan, ini mga hanap buhay na. Dahil pa nakalag pa rin, kaya ngaya, an oras, alas 10:37 na nangyaring pagkaaga, an oras ngayon pa di, hatod kan sa to yung mga sponsor as in man advertisers. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. ang buhay
mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is as usual. Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni Waiting na. Radyo magaling pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang isiki ay. Yung pala dyan. At ang isiki ay. Puno ka. At ang Waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain? Nung diyan digdi sa Iriga, sisigi ay baga. Kunyan, Radyo Ronda. Anong kunyan? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Easy, tataydo. Easy, tataydo. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta. Biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Agko na music. 13, 32. 13, 32. Ay, nako. Pwede man, ano? Minso, pwede. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Di ka kaya, witing ka, witing. Puro ka witing. Marina Ramrag po, Giraray, sa tuwing mga parantabay. Kay Marlon Canoto, also watching. Kay Russell Rosero, also watching. Thank you so much. Asin sa kabos na nag-watching po sa Laukan sa Tuyang programa. Ngayon na January 4, good morning.
Si paring Eddie Castillo ng Chaong Quezon, nag-watching din po siya. Happy Three Kings pare ha. Advance Happy Valentine sa inyo ni Mari. At kay paring Pong at maring Pasing at sa aming apo kay Bibi Jana Georgette Castillo Lim. Good morning. I miss you. We miss you. Bibi Jana ang maganda. At kumusta na lang sa aming daughter-in-law kay Joycel Barlita Castillo Lim at sa aming anak kay John Gerard. And good morning sabi ni Sister Angel Marisa Mendoza of Lima Solsay po. Sa lahat, good morning. Sa mga viewers na pa po, good morning. Ikuha na sana kitang 14 minutes before 11 o'clock in the morning. Pag 11, ang tabayanan masod na programa. Pag 12, si JB, John Verde Florence. Ito ang sa inyong madadangog po every 12 to 1 o'clock newscast. RPN Radio Ronda, balita sa tanghali. Mga maiinit na mga bareta, local, national, asin iba pa ang sa inyong mga tabayanan dyan. Sa mo yung news content writer. Try ko daw na makontak si Vice Mayor Vic Ramos kan ba to? Bad ma-interview taman siya ngunya na pagkaaga. Oy saro pa sa pakiulay ta dyan. Sa administrasyon ni Mayor Rex na Oliva, mairis na daw po ang report permi nag-a-appear sa Commission on Audit na LGU Iriga permi na sanang may mga cash, unliquidated cash advances. Ano po? Dapat ma-erase na po yan ta nag-route ng pagparamasdan. Kaya dapat itong pangako nindo na ayusin nindo yan, mga unliquidated cash advances na yan, managot. So dapat managot para naragutan na daw nindo yan. Para po malimpyahan na po yan, maisumiter na ang mga requisitos na kinakaipuan na i-attach. Para ma-erase na sa report kan Commission on Audit ang mga unliquidated cash advances kan LGU Iriga City. Asin sana sa party man po nindo na bagong administrasyon, mayo naman mangyari kan mga arog po kayo ng mga issue. So mga inaabuan ta na mga issue kan previous administration na di naman mangyari po sa endong administrasyon mo niyan. Transparent ang administrasyon, gastusin ang kwarta sa nadadapat na mga programs and project na papakinabangan kan gabos na Bisenos kan Iriga City. Yan lang ang pakiulay kan public. Sa sunod na term, gana ka. Project na pinunan mo, dapat tapuson mo. Sa sunod na term, nasa imong paghagad liwat ng mandato, ako mismo, sisiguradoon ko sa programa ko, ikakampanya ta ka, na liwat kang suportaran, tamarayan sa imong leadership, marayan sa imong administrasyon, sa tabang kan sanggunian, sa panginginot ni Dawa Turog, pwedeng gisungon, Dawa mata, masakit na lagod gisungon. Itsil di maiwat. Presiding officer. Sa suporta kan mga departmented, empleyado, asin kan mga tao. Mas lalong maasin supuan mga taga-Iriga. Pero kung sa mga pangako may mapako, ibang urulay na yan. Kaya dapat dahil magparapangako kung dahil mauutob, dahil mangyayari. Ano po? Ayan, mga pakiulay ta sa naman yan. Kasi mang kitang dapat dangugun, ano. Kung di ko dangugun, di salamat. Kung dahil, ano man kaya, okay lang yan sa mo. Pero ang mga unliquidated kayong mga cash advances, kaya mga previous administration,
ano yan taday basta-basta na i-clear? Ano ang mga official receipt or mga transaksyon na dapat ayuson na isumitir? Kung saan talaga napadagos ang pirak, di dapat may supporting documents or official receipt or mga pangarang kan mga tao na nakinabang or nakareceive kan mga paggastos kang kwarta kang kaban kang gobyerno. Kapasil man sana kung tutuso ng tapig papara pa dipisilan pa yung kaniba. Kaya sabi ko na nga ni, kung dapat nindong panaguton, so dapat managot sa mga ghost delivery or kung ano pang mga unliquidated na yan, panaguton na po. Bakong puro kita taram. Samasubran man kita sa kwento, badan luwas ta kani, walang kwenta. Action is better than words. Di ba? Actionin na po nindo. Na ako digdi mismo sa programa ko. Tatabangan ta ka mong magdiseminar kung sa irisemen. Tangarig dahin na po pangarugan. Taan public official ay lead by example sa mga empleyado. Para maging maray man ang mga empleyado, dapat inot na maging maray ang mga leader ta. Kaya lead by example. Dawa mo yung magparapakaraot pagkan administrasyon kung marayan sa indong leadership and lead by example ka mo, no one, you cannot put a good man down. Mayong pwedeng magpabagsak kan sa indong maray na reputasyon, integridad, as in serbisyo sa public. Ako, gagarantiyahan ko yan sa programa ko. Kasurog ako nindo. Karunda ako nindo eh. Dawa da ako nindo sinusurog, okay lang yan. Tuod naman kita paling mayong kasurog. And tuod man kitang maging independent. Kaya kami, sa tahawsa naman kami. Pag may maray, umawon. Pag may salto, ay di tabugaon man. Ano, kung may salto. Pero kung mayo man, kung puro sa naman maray talaga ang ginigibo, ay di dapat permi man kitang siging umaw. Pero romdumunta, government offices, government official, and employees are accountable by the people. Tandaan lang tapo yan. Accountable po kita kan gabos tang hinihiro, pagtataram. And public office is a public trust. And public officials and employees are also a public trust. Dapat na itabarion ang tiwala kan publiko sa sendo. Basta rumdumon ta, ang mandatong itinao kan publiko sa endo, tao man giraray ang minabawi kan mandato. Pero, kung maray ka mo, nakakautro pa pag-abot kan eleksyon. The voice of the people is also the voice of God. Box Populi Box Day. Mga togang ako mapaaram na sa programa. Habang nag-iinitan sa toyang tema, nagkukusog man ng uran. Pangyayari ni. Dahil ko pati na darasuringkot ko. Kamamadali pa di. Mamakon mo nakabot ako digdiyo. Basa-basa ang bado ko. Pangyayaring buhay ko nga ako ini. Nagugurang na. Pati si ringkot, nalingawang ko na. Kaya man nakabot man lang ko sa station ay entirong rupit na ko nin uran ang sendong lingkod. Pira abo, pira sipon, asin pira kalintura. Sa ngarang gansa ko yung mga pag-iribang karonda. Salado teknikal ang sa kong idol, Engineer Charlie Binobra. Digdi sa information si Aldrin Orlanda. Sa opisina ang sigisan ang gayon. Sigisan ang sexy. Si Ma'am Kayla Ligasyon. Ang samuyang apa, finance manager,
Kahera, asin ang sanguyang admin officer. Sa transmitter site, ang sigisa ng Hobin, si Engineer Felix Lagriman. Yan man naman sa toyang PSG, Jimmy Guanzon. Ini po ang sa indong Kabicol Connection, Karonda, Joey Haban.